Aloha nō. So, kēia nō ka wehewehe ʻana nā mea hoihoi hoʻi o kēia wahi mahele o ka moʻolelo o Kūʻai Aliʻi. A no laila, e hoʻomau nō kākou i ka nānā ʻana i kēia ka mea ʻike ʻia nō hoʻi ka hele ʻana mai a maopopo nō hoʻi iā lākou e aia ʻo Luʻukia e hele mai ana. A inā, ʻo ka manaʻo nō hoʻi o nā kaikamāhine, o nā kaikaina hoʻi o Luʻukia, noʻonoʻo lākou i ʻapo ʻo Luʻukia ma laila, hala nō, hala nō lākou noho ai, so hiki ke hele wikiwiki a ma mua hoʻi o Luʻukia. Akā, ua pohō wale nō kēia manaʻo ʻana, ia ʻupu ʻana nō hoʻi o ka manaʻo. Akā, ma muli, no ka mea, aia nō hoʻi nā waʻa i waho. ʻAno huikau wau ma kēia ʻōlelo ʻana kākau maila no nā hoe waʻa no ko lākou holo ʻana. Akā, a ma ka huli ʻana, um, kākou hoʻokahi wale ʻano, ʻano manaʻo. ʻAʻole hiki iaʻu ke maopopo uh, noʻonoʻo i kahi ʻano manaʻo ʻē aʻe no kākou, akā paʻa kēia he ʻano uh, ma kekahi ʻano hui pū nō hoʻi lākou, yeah, like them together, they got together or they're uh, ʻoiai kēia manaʻo no ka holo, no ka hoe waʻa ʻana no, no ko lākou holo ʻana. So like, you know, hoʻomākaukau pū nō hoʻi lākou i ka haʻalele ʻana. Um, i ka ni, ʻike ʻana nō hoʻi i nā kaikaina, aia nō e hiki mai ana, mea, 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 ʻaʻole ʻAʻole nō i maopopo iā Luʻukia aia lā aia kona mau pōkiʻi i uka o ka ʻāina. A ʻoiai ʻaʻole ʻo ia i mahuʻi mua ua holo malū mai kona mau pōkiʻi. Mahuʻi, oh, hana nui kēia. Um, there you go. Mahuʻi. Guess, expect, yeah? Kēlā ʻano. ʻAʻole pā i mahuʻi mua nō, ua holo lākou, ua holo, holo malū nō hoʻi lākou. Kēia nani a, ʻulaʻula nā waʻa, ʻulaʻula like nā mea a pau, nā ʻaʻahu hoʻi o nā hoe waʻa. ʻO ia paha kekahi mea e kākau ai, yeah, nā ʻaʻahu o nā poʻe Kauaʻi, or at least ka ʻohana o Luʻukia mā, a he ʻulaʻula nō ke ʻano. Um, kēia mea, he mea hoihoi, i ka wā i kaʻa mai ai nā waʻa ma lalo aʻe o Nānākuhi. Nānākuhi ma um, instead of um, Nānākuli. Hoihoi kēnā, Nānākuhi, uh, pololei nō pā. Maopopo inā he, he inoa kahiko kēnā. I don't know. Um, let's see. Place names. Let's do other place names too. I don't know. Oh, wait, wait, wait. No, I gotta do another one. Hold on. Do on this one. ʻAʻole ʻike ʻia kēlā. Oh, shoot. Oh. But I was just wondering if it said anything about any old names. ʻAʻole. But Nānākuhi, I know, you know, that makes sense actually. Nānākuhi, like no ka hana pū nō hoʻi lāua. Anyway, moe kauoʻo aʻela nā kāne, nā wāhine a me nā keiki a pau uh, ma uka o ka ʻāina no ke alualu ʻana, alualu ʻana. Uh, the reason why I want to do it here is because ua nānā ʻē wau ʻeā, kauoʻo ʻana, ke kauoʻo ʻana. Uh, manaʻo like nō hoʻi me kēia moe kahi, moe kauoʻo. I don't know, kau, same as go together, yeah? So, uh, ʻaʻole maopopo iaʻu moe, but, um, ua hana pū nō hoʻi lākou no ke alualu ʻana ma hope o nā waʻa. Uh, ʻo ka ʻo, e, e, together, hana together, ha, crowd, e lākou a pau, ʻeā, e, no ke alualu ʻana, alualu ʻana no ma hope o Luʻukia mā. Ua holo akula nā waʻa a pae ma Kawehewehe. He inoa ʻāina nō hoʻi kēia e kākou ʻo e hoʻomanaʻo ai, ʻeā, ma laila. kākou e nānā i ka moʻolelo, ko lākou hele ʻana mai. So, aia nō hoʻi nā kahu o e ka hiki ʻana mai ma mua o ka haʻalele ʻana, ʻeā? ʻO kēia mea, ka mea i loko o ka hale o kā lāua hānai, Kalalea mā. Aia nō hoʻi ka waimaka a ua hele a pehupehū, e pehu, ʻeā, swollen, ʻeā, kona mau maka i ka mea, ka ua mea i ka noke i ka uē. Kahi mea e kuhi ai a i kēia manawa, kēia ʻana noke i ka uē, i ka uē noke e hoʻomau ʻeā. Hoihoi, ʻoiai ʻo ka manaʻo mua noke, no, manaʻo noke o ka uē ʻana, ka noke ʻana o ka uē ʻana. But, ʻike ʻia nō me kēia noke i ka uē. A ʻike ʻia, ʻike ʻia ana nō hoʻi ma hope, kēia kākau hou ʻia ʻana me kēlā nō, noke i ka uē. A noke i ka mea. ʻOiai, ʻokoʻa nō ke ʻano manaʻo. Well, he, he mea, um, it wasn't my first way of thinking when I thought ʻōlelo Hawaiʻi. Um, continue the crying, continuation of crying. It's more the continuing in the crying. Anyway, noke i ka uē. Um, oh. Uh, i ka hiki ʻana mai o Luʻukia, kāhea mai e hele mai, māmā mai, māmā maila nō ʻolua, lohe ʻana mau kūpuna, hele mai nō ʻoe, a kūkulu akula kēia mea, hoihoi. Kokoke i mua o Luʻukia, a honi akula i ka lima o kā lāua hānai e noke ihola i ka uē. So noke i ka uē, first I'll point that out, and then honi akula i ka lima o kā lāua hānai. Hoihoi kēnā. ʻAʻole ʻike ʻia kēlā no nā hana o ka Hawaiʻi ʻē aʻe. I koʻu manaʻo, oh, ʻaʻole wau i ʻike i kēlā. Maybe that's a regular thing, I'm not sure. Honi i ka lima. And then, look, nānā, ʻoi noke i ka uē, so noke i ka mea, yeah? Noke i loko o ka uē ʻana. ʻO ia ka manaʻo ʻokoʻa, ka noʻonoʻo Hawaiʻi paha. ʻAʻole nō ka uē e hoʻomau ana, noke lākou i ka noho ʻana i loko o kēlā uē ʻana. Me he mea lā, ʻaʻole noho, but, you know, noke mau nō hoʻi lākou. They are kinda like in the uē ʻana, continuing to be in the, as opposed to the crying is continuing, they're continuing to be in the crying. A liʻuliʻu wale, ʻakahi nō nā lipo aʻe e aloha aku aloha mai nō hoʻi lākou. Honi ka, um, kēia, hoihoi. Uh, ea aʻela ka poʻo o Kalalea i luna, a kaulono akula kāna nānā ʻana. Uh, kaulono, I like pay attention to. Kaulono ka nānā ʻana. Maybe. Actually, I didn't look this one up earlier, so I was looking different one. Kaulono. ʻAʻole ʻike ʻia, but kau hoʻolono, yeah. ʻO ia paha ka pay attention to, maybe. Kaulono akula ka nānā ʻana. Um, and then nīnau, he aha ke kumu or he aha ka manaʻo nui, kāhea ʻia mai nō iaʻu. Kēia, hoihoi nō, ʻeā? Ma kēia nānā hou ʻana manaʻo, e, ʻano ʻē kēia. He aha ka manaʻo nui o ke aliʻi i hoʻouna aʻe nei i ka ʻelele iā māua e hiki mai? What was the reason that you called us here? Called for the, had the ʻelele call us to come? It's not, oh, what's wrong? He aha ka pilikia? that, I don't know how to describe that, but ʻokoʻa loa nō hoʻi kēlā ʻano manaʻo ʻana, ʻeā? He aha ka, he aha ke kumu i ho, he aha ka manaʻo i, i hoʻouna ʻia ai nō hoʻi mākou e hele mai ma neʻi? You know, it's like, it's not like, oh, no ke aha ʻoe e uē nei, or ua aha mai nei ʻoe, or, you know, he aha ke kumu o kou uē ʻana? No, he aha ke kumu o hoʻouna ʻia mai nei iā māua? And it says, oh, so, ʻo ia nō ke ʻano o ka manaʻo hoʻi, ʻeā, ʻokoʻa ke ʻano me ka manaʻo ʻana o kēia mau lā. A ʻōlelo mai nō, a he maʻi koʻu, ʻo koʻu maʻi, ua aloha au i kuʻu kāne. Akāka wau i kēia mea holoʻokoʻa, ʻoiai ua maʻi nō wau i kahi wahine ma mua, he mau manawa. Iaʻu e nānā aku ai i nā pua, ka lāʻau, me he mea lā e haʻa mai ana, a he ʻano ʻē nā pua i kuʻu maka ke nānā aku i nā lāʻau lāʻau a ke pā mai nei, ke pā mai ka makani, me he mea lā e hāwanawana mai ana i kuʻu mau pepeiao. A ke inu aku wau i kahi ʻōlapu wai, me he mea lā he iwi e koʻoia aʻe ana. So I don't understand this. Me, me he mea lā he iwi e koʻoia aʻe ana. ʻO ia nō paha ka mea o kona inu ʻana, ʻeā? Uh, that might be it. A ʻo koʻu hāʻupu, hōʻupu, a koʻu hopu, Houpu, like hopo, I think. Actually, na, ʻaʻole wau nānā i kēlā. Hopo. Hopu. I think it's supposed to be hopo. Yeah, me kēlā nō, ah, lelele ka hopu, ka, you know, ka hopu, wow, lelele ka ʻōʻili, you know, hopu, kona, kona breathing, yeah. Kona chest, kona lungs paha, ʻaʻole, and then ʻaʻole hiki iaʻu ke hiamoe, ah, yup, me kēlā nō kuʻu maʻi ʻana i ka wahine. Manaʻo aʻe nei au e ʻimi i kuʻu ipo lā, aia lā i ka ʻāina, aia i ka ʻāina o Kalāhiki, yeah. And then, ʻaʻole nō mōakāka loa kona wēwē ʻana, kona, oh, kona mai, kona wēwē ʻana i ka mea, ke kumu, ʻae, he hele nō ʻoe. Um, aia ʻo ka ʻauana o ke alakaʻi hewa. Yeah, kēia mea hoihoi. Uh, ke aukā, ke aumiki, a me kiaʻi loa, kiaʻi ola. He huakaʻi luhi kēia. E kā māua moʻopuna, e ʻau ana ʻoe i nā kai a me nā ʻāina, e hālāwai ana ʻoe me ka makani ʻino, ka ua lā, ka, a me nā ʻīnea o ka ʻehaʻeha. I lo, ʻīnea o ka ʻehaʻeha. Uh, let's see if I, I don't think I looked that one up. Oh, kaniʻuhū. Let me see that after. Um, ʻīnea. E, o ka ʻehaʻeha. Hardship. ʻĪnea o ka ʻehaʻeha. A i loko o kēia mau luhi, e hālāwai e hālāwai ai ʻoe me kou kāne, a e kani hui ana naʻe ʻoe. So, me kēlā kaʻu, ʻo ia kaʻu mea hope o ka, o ka huli ʻana ma ka puke wēwē, e, ʻoiai ʻaʻole ʻike ʻia kēlā ma mua, kani uhu, uhui, but it's ʻaʻohe mea kaniʻuhū ʻano kokoke uh, complain, grumble, me kēlā nō kona ke kani ʻana, ʻeā? So, manaʻo e, you know, ma loko nō o kēia huakaʻi paʻakikī, you know, i loko, hālāwai ana ʻoe me ka makani ʻino, ka ua, ka lā, me nā ʻīnea o ka ʻehaʻeha. So, you know, paʻakikī ana nō hoʻi kēia huakaʻi ʻana ona. So, nani hoʻi kēia wahi māhele o ka moʻolelo. Inā he nīnau kāu, he manaʻo nō kāu, kākau mai nō hoʻi iaʻu ma ke comments.